Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nur Aziza hoiyóre uggwá añárar activist boin, ibar babute Malaysiar mazé toltolar, eén ekkán Allar din nái, hóbor no uçédde ibar babute dhoilla bodoilla. Aijjó dó uiththé onorá soóiya. Ibar babute yiántu ek háftar mazé 1000or uore post ókkol uiththé Malaysiar bodda media de, cóñço media, baade dhoilla bodoilla TikTok, Facebook, zaga ba zagat. Te yar baade Malaysiar mazé ziín niki ehón nafrot soledde asé Rohingya ókkolor babute, iín ki fura Malaysia ye gorér, yáto kessú ye Rohingya koumor hémayot la gorér, iínor babute kessú hotá hoiyúm. Yar baade añárar Rohingya koum aijjó úñciyar no óide dehá zar, JPG torfóttu beca beci saman ókkol marer, saikel hárilor, gari hárilor de asé, iínor babute kessú hotá hoiyúm. Te háir aijja tarík óilde 21 tarík Jun 2026, din óilde roibar. Toi añárar uggwá activist boin Nur Aziza hoódde boin, ibar babute kessú uggwá video onorá social media mazé deikkó. Ibar hotá yián hoibar age onoráttu yián buzá foribó de, yiántu soledde mac ibar cúruttu Id zai baade ek din dui dinottú dóra dóri óre Malaysiar Selayangor mazé Rohingya koume kurban goijjé hoddúa, Rohingya niki Borma Muslim niki Kappe ene niki hone molai bainge goijjé hone hobo nam de Rohingya uore aiccé. Entu dóra social media mazé Rohingya koumor fitna ziín niki soledde asé. Te soledde thaimor mazé onorá deikkó, aijjattu 2 bosór, 3 bosór, 4 bosóror furana mamalar óddo noiya tottaza óiye fán goríyoré Rohingya koumor bútore hodún añárar video ókkol sur gorí gorí TikTokor mazé tarík banai banai tuló diya, endilla goríyoré ede híta maincé tulé de dehá zar Rohingyar fura kahaniré, furana kahaniré noiya goríyoré. Te endilla golot thaimor mazé golot entry maijjé, zibá niki Nur Aziza hoódde boin ibar uggwá barí video soledde Jun macor 13 taríkor din ítara maiyafuaindor uggwá zibá niki pec asé de asíya, óite fare oinno oinno social media mazé tulle falla. E video ibar mazé ibá kessú lamba kahani hoiyé de asé, onorá fúinno, añí eçé no fúnair, ar ibá eçé ki ki hoiyé de ino bekkún no hoóir. Te onoráttu buzíte asán fán, sairgán fañsgán hotá añár zubane ekkarar añí hoóir entu. Fole cúruttu ibá aiyé mani perecanir sáñte eçé zibá niki uggwá speech diyé de asé, ibá aiyé hoçé award teward fadde zagar mazé speech diyé de eçé fole cúruttu Malaysiar babute kessú hotá hoiyé. Malaysiar babute ki hoiyé de already onorá hoi faro, mani Malaysiar ziín niki deport hánan asé, mani immigration detention center asé de asé, eçé 2000 hañsé hañsé guri guri fuain ókkolore ítara bondo gorí raikké de inor babute boin ibá aiyé hotá hoiyé eçé. Yar baade Indonesiar mazé Rohingya ókkolor babute nafroti boyan foiladde, mani propaganda gola foiladde, inor babute ibá hotá hoil. Ar Thailandor mazé dalal ókkole Rohingya koum loiyóre business goredde inor babute hotá hoil, aró oinno oinno hotá hoil. Te boin ibá aiyé ocánti perecanir sáñte mani ibá endilla gorí nizor koumor hamdordi loiyóre endilla gorí boin ibá hotá hoiyé de eçé fúna giyé. Te háir ibar hotá ziín niki asé de asé, mani aksoriyot Rohingya koumor babute zetará báfa sinta goré de asé, aksoriyot maincé hoódde ibá ziín hotá hoiyé de asé, iín sóiyi hotá hoiyé, honó golti no hoó. Ehón asól hotá óilde video ibá honó e bosóror noiya video no, ibá óilde yar agor furana video, ibá aiyé hoçé award teward faiyé de thaimor mazé ibá hoilde video. Te endilla Malaysiar mazé ze thaimor mazé Rohingya koumor babute halot gorom soledde asé, golot thaimor mazé golot entry óiye ibar video zibá asé de asé. Te ibar zoriya soledde oinor mazé endilla fetrol dháille fán endilla, mani rul goijjé en horuwa maincé, buijjó niya? Mani ibá aiyé ibá tuli faitto, oinno thaimot tulito, yián bála óito, lekin ze thaimor mazé ibá tuille, e thaimor mazé dec inor maincé hozom gorí no fare de hakikot inore, endilla mikká ói giyé goi. Toi ibar babute ehón hoito saidde hoile bái inol házaro video ókkol neille de asé, post ókkol neille de asé, video ókkol neille de asé. Inor babute uggwá videor babute to añí eçé hotá no hoiyum, kiyólla no hoiyum de, cótkora 90% maincé misá, duka, fitna goijjé Rohingya koumor babute adde ibar uddá bazai loiyóre. Eçé 10% sóiyi ódde hoile iín ki hoitam, buijjó né? Te aksoriyot eçé dahá giyé de kiyán hoódde hoile, hóde koum iín hóde añárar decór mazé aiyóre, añárar decót táiyore, ítarattú accíl de thaimor mazé hóde gar mazé bazor dún accíl. Te dec inor mazé aiyóre hóde zehón hóde, fori faijjé, hái faijjé, loi faijjé, endilla aze faze ariya, buijjó né? Te ítara hóde matá dhoóñr ói giyé, nacukur loi, en loi, bóle, bout dhoilla, bout zone bout dhoilla hoór. Lekin ehón añárattú buzá foré de kiyán hoódde hoile Nur Aziza hoódde boin ibá uggwá activist. Te ibá aiyé ibar nozoriya hoiyé de, buijjó né, fura Rohingya koume hoiyé de no, fura Rohingya koumor torfóttu no hoiyé de no, ar fura Rohingya koume ibare hoitó hoiyé de eno no. Buijjó né? Ar Rohingya koumor bútore, Rohingya koume házaro zagar mazé Rohingya koumor uore zulum óiye de asé, Rohingya koumor uore nainsáfi óiye de asé, Rohingya koume aksoriyot boddac gorí, sobor gorí, Allarttú dua goré, ya Allah, añárattú folana zagar mazé folana endilla óiye, yíanottú añáráre musibot yíanottú uddár gorén hoó, lekin Rohingya koume dec yíanoré yáto honóggua organizationoré, honóggua hókumotoré ítararé golti nohoó, Rohingya koume sobor gore, buijjó né? Ahol olaiye icára óileyo kafi mani loiba diri. Toi ibá activist hísabe, ibá hono Malaysiat no táke, ibáttu ziyán hon asé, ibá ziyánot asé, héntu hoiyé. Lekin íbaye hoiyé de yíanoré modde nozor rakíyore Malaysiar mazé asé de Rohingya ókkolore zetará niki fitna goitto saádde asé, ricito saádde asé, ítara yían goijjé, aziya foijjonto yían gorér. Buijjó né, aziya 21 tarík Jun 2026, aziya roibar dinot dua video ibá cúruttu añí tuáñrare diyan screenshot dahái de asé. Ín íbar babote uiththé de diyan no, aró bout uiththé de asé. Buijjó né, aziya ek din no, gota haliya, foóru, toccú, every day aziya ek sátta hañsé hañsé ór, mani Junor 13 taríkor din íbaye ze thaimor mazé video íba upload goijjé, Junor 13 taríkottu dóradóri óre aziya Junor 21 tarík, 22 tarík foijjonto social mediar mazé soler de, aziya 21 tarík foijjonto, buijjó né, mumkin aró hodin solo hoi no fari. Taher hotá óilde ehón endilla, buijjó né? Te boin íbaye hotá hoiyé de ín, aksoriyot maincé hoó de íbaye ziyán hoiyé yían misá hotá no hoó, asól asé de yían sóiyi detention center mazé. Lekin e decór hókumotor torfóttu hoó de waki ítarare añára document sára dóijji. Te lekin maa bafore ziyólot detention center mazé rakí den hoileyo dibo tahananot. Zin niki fuain asé de asé, ítarare añára zin niki Baitul Mahabba hoiyére banai de asé, íinor mazé raikké, ítarare sóiyi salamot raikké, ítarare fonná forair, dhoilla borile ítarare añára activity ókkol cíkair, hókumotor torfóttu yían hoór. Mani, zibá niki Nur Aziza boine tuhumot lagai de asé, íinore e decór hókumot adde public e muzammot gorér, inkar gorér, mani íbaye noiya hotá hoór, mani Malaysiar ziyán niki image nam asé de asé, yían duniyar muúntu háraf goríbolla kucíc gorér hoddúa. Te Malaysia hoódde dec yíanor mazé endilla already 1,20,000or uore, UNHCR or under e register óiye de endilla Rohingya ókkolore zaga der. Yar baade endilla aró házaro mani Rohingya document sára asé de endilla manúic asé. Mani 2 lakor uore Rohingya koum asé dec yíanor mazé. Toi Rohingya koumore ítarare ítara saharare tákibolla zaga der, ham goittó der, ze hono kessú goríbolla der. Buijjó né? Toi mani ki no hoó, kobi kabar maincé uggúa hoó dua, dud de de gaye zodi uggúa lati maille bordac gorá fore hoó de, ehón halot endilla mikká óiye dua. Detention center or mazé zin niki ziyólor mazé asé de asé, ítara hono kiyamot bór tákibo buli yían hotá nai. Óite fare hono ek din Allah saádde hoile tarare rehai gorí fare. Buijjó né? Te ehón hotá óilde hókumotor yían añára hondilla gorí óre ín hosúri diyum. Buijjó né? Toi, hókumotor torfóttu already yar age ítara Baitul Mahabba hoiyére endilla gura fuaindóre rakíbolla zaga ínor babote elan goijjé diyo asé uá. Buijjó né? Toi ibár torfóttu endilla ekkán neillén hoddé hoile boin ibár torfóttu. Te hér, íbar zagar mazé íba sóiyi, uitarár zagar mazé uitará sóiyi. Buijjó né? Ehón íinoré thana thani gorí óre gorom gorédde social media mazé zetará niki asé de asé, ítara gorédde uá. Ar hás gorí óre golot thaimor mazé golot entry óiye íbar video zibá asé de asé, endilla óiye de mamela uá. Toi yar baade aziyar dusra update ziyán asé, yían óilde kiyán hoile, Malaysiar mazé ehón social media mazé beca beci manúic ókkole mane e decítta maincé eriya buijjó né, hon koum hon zat hon dóri fua no forer, Rohingya koumor fisé laiggé de onora dekór. Lekin Rohingya koumor hámdordilla, Rohingya koumor solidarity lla buliyóre, Rohingya koumor awaz boniyóre, Malaysiar endilla beca beci NGO ókkol ar social mediar influencer ókkol, endilla dhoilla bodhoilla mani social media sola de endilla beca beci e decítta manúic ókkol, activist ókkol asé, zetará Rohingya koumor hámdordilla buliyóre ódode mukabela gorédde asé social mediar mazé. Sai abar maramari der endilla no tariyo. Buijjó né, zetará niki Rohingya koumor mukhalef fake hóbor ókkol, fake photo ókkol, dhoilla bodhoilla zin niki tulédde asé, íinoré hono añára ítarar gar samot lage fán gorí juab di no farir. Lekin tarár decíttare tará di fare, tará di farer, yían tarálla buliyóre yían tará hozom gorí fare, kiyá tarár koume taráre hoór hoile, dahái der hoile, añára tuáñra zodi hoiddé hoile mot tará ín kobul gorí no faribó. Te asan zobanor mazé hoitó saádde hoile, kessú maincé Rohingya koumor mukhalef endilla naforoti foilaileyó, ar kessú maincé naforoti íinoré sóiyi rasta dahádde endilla asé asan zobanor mazé. Te añára Rohingya koumottú hotá yían buzá foredde ki, hámica kanunoré maniyóre solon, e decítta maincé hono kismor añárar torfóttu aif no fade, hámica yían kucíc goron. Kiyólla, añára Rohingya koumoré ador goróiya yó asé, naforot goróiya yó asé. Toi ador hoóde ín bekkúne bordac gorí fare, naforotore zari no fare. Buijjó né? Toi naforotore zari no farodde tolla, gasam zole de tolla, fottek zonottú endilla hosúri no de, golti no fade, yíanoré maniyóre solon beci zoruri. Toi yar baador hóbor ziyán asé, onora fotór mazé dekódde yá, Malaysiar Keddar JPJ torfóttu endilla sairgán hañsé hañsé Rohingya ókkolor gari gura seng goijjé hoódde, íinor babote kessú hóbor neelaiyé. Endilla Malaysiar JPJ torfóttu mani Keddar eriya, buijjó né? Ziyán niki Pasar Borong Jalan Gangsa hoiyóre ziyán niki asé de asé Keddar mazé. Yíanor mazé endilla ítara operation solaiyóre sergán hañsé hañsé Rohingya ókkolor saikel gari ókkolore sen goijjé hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade ítarar torfóttu aró leikké de, ziín niki hodún sergán hañsé hañsé saikel gari sen goijjé hoódde asé, saikel taikela JPG torfóttu. Endilla ziín niki añárar hodún Rohingya báiyain ókkol ítara eçé pasaror mazé, mani bazaror mazé zoruri sai saman, mani mas tat torhari endilla dhoilla bodhoilla wani yíanolla bóde eriya. Ínolla giyé de thaimor mazé JPG torfóttu ítarare cóndo goríyore sek goijjé. Toi ítara honókiye laisens baade insurance dhoilla bodhoilla ziín niki asé de asé, ín dahái no fare. Buijjó né? Étolla bóliyore ar ítara gair kanuni Malaysiar ziín niki jalan raiya asé, ín mazé saikel gari soladde yíanolla bóliyore ítarare mani dóriyore ítara saikel gariyó haijjé, hári loiyé, baade lamba lamba goríyore ek mac der mac dekór onora, endilla saman ókkoló maijjé ítarare. Buijjó niya? Toi hálot óilde endilla. Toi ín baade endilla arókkan hóbor ódde onora dekór, íba yó ódde endilla uggúa Rohingya morotfua, Rohingya, mani Malaysiar keddár mamala óilde, buijjó niya? Te endilla keddár mazé ziyan niki Serdang asé de asé, yíanor mazé endilla binná thaimor mazé JPG torfóttu hailla foór óriya, buijjó né? E Rohingya morotfua íbare dóri baade sek goijjé, íbattu document nai, license nai, aza faza ziín saiyé de asé, ín nai de yíanolla bóliyore. Íbar yó dóijje, baade íbar saikel hári loiyé, gair kanuni de yíanolla bóliyore, honó document dahái no fare de yíanolla. Ar dóro goríyore íbare samano maijjé en hoiyóre hoiyé, lamba goríyore leikké de asé. Te íbattu aró dhoilla bodhoilla technical mani íbar saikelor mazé golti ókkol lot faiyé en hoiyé. Te hér báiyain ól, íbar yó saman maijjé onora dekór. Te ehón hotá óilde báiyain ól, ín beci soledde asé zaga ba zagar mazé, añí yar age tuáñrare boutbar hoiyí de asé. Faille soledde thaim ínor mazé gari gura sola, saikel sola, duan bisa, baade rastar hañsa hañsa ze ziyán bisode asé aza faza ín, ze honó kessú e decór kanunor mukálef ódde no óile, toi tala onora bondó goró, en añí onorare mana gorí. Goródde no óile, dóra hoódde no óile, tuáñrar ziyán bisa kina goró, saikel gari soló, hári loibó de loibó, baade dóro gorí saman zoribana yó maribó, baade tuñí tarár hókumotor rekod zibá asé, íbar mazé tuñí black list boniyóre boi táiba. Baade endilla azi ekkán golti goijjó, ar bar zodi tuñí golti lot faidé no óile, hóde ítara hóde fólana thaimor mazé hóde añára golti lot faiyí. Buijjó né? Tuáñr goltir siriyal boi boi táibo ítarar giyar mazé, rekodor mazé, buijjó né? Te hér báiyain ól, añí ar beci bála no sair, aholore isara, beaholore buzor. Hér, assalamu alaikum.